Dobar den, srećen den. Ovoj den ima jedna cel i nije site sme od neja deo. Nije decata peperutki lesni, danes od gradinkata se zboguvame, a najesen prvačinja stanuvame. Tukavo gradinkata, prvite čekoriki napravihme nije, rastevme, igrahme, drugaruvahme, učehme se zabavuvahme. Naučihme da crtame, slikame i bojime, množestva i formi do 10 da borime. Jedan, za естественото сонце što ne greje. 2, za 2 teračinja vredni. 3, za 3 dalečinja na tatadenkata. 4, za godišnjite vremenje. 5, za odličните učenici. 6, za moите 6 polne godine. 7, za дановите на неделата. 8, за ножете на паячето. 9, за точките на Богомајата. 10, за прстите на двете расе. Ajde malo pomilovanje. Danes imamo čas po matematika. Сигурен съм, сите знаете да броите до 5. Добро. А знаете ли да сумирате до 5? Айде да видим. 1 плюс 1 е 2. 2 плюс 1 е 3. 4 е 2 плюс 2. 2 плюс 3 е 5. 1 плюс 1 е 2. 2 плюс 1 е 3. 4 е 2 плюс 2. 2 плюс 3 е 5. Ajde da učime da brojime, broj i da postrojime. Ajde da učime da brojime, ajde da sobirame. Ajde da učime da brojime, broj i da postrojime. Ajde da učime da brojime, ajde da sobirame. 1 plus 1 je 2. 2 plus 1 je 3. 4 je 2 plus 2. 2 plus 3 je 5. 1 plus 1 je 2. 2 plus 1 je 3. 4 je 2 plus 2. 2 plus 3 je 5. Ajde da učime da brojime, broj i da postrojime. Ajde da učime da brojime, ajde da sobirame. Ajde da učime da brojime, broj i da postrojime. Ajde da učime da brojime, ajde da sobirame. Ajde da učime da brojime, ajde da sobirame. Слушахме басни и гатанки разни, запознахме юнаците от сите детски сказки. Научихме да пеем, свириме, танцуваме, букви па препознаваме и да ги пишуваме.
se potičuvame i naučime da si pomagame i da drugaruvame. A drugarčetu treba mi poražiš mraka, drugarčetu treba od srca da se saka. Ušte samo divna svogradinka od Dimljana sam ili drugačija, mnogo životke vodina. So knjigi i ranci, kod školu ke itame, ke uči me da smetame i tečno da čitam. Ke uči me vredno, odlični učenici, ke vide me nije, ide